Hello everyone, aji bi chicken la recipe ekta ani na ase. Apuni khan bi bhal lagibo enia hope kuri ase. To shuru kuri na jabo. Yate chicken olop ase, 500 gram nishina hobo. Tate eni moikhan kinia khai etu la style para dikhai dibo. Apuni khan bi try kuri sabi. To yate tomato aro chicken enia kurina, pastinga, suka pastinga, etu he dhali na banabole ase, easy. Bishi. To chicken to dhalibo. Chicken. Etu piche te, etu moi cherry tomato to moi last video te bi koise na, moi season time te reserve kurina rakha la tu ase, etu dhalibo moi. Etu, aro etu piche te suka marcha use kuribo de, suka marcha. Enia kurina nimok. Etu he enia kurina he ekbar pakabo. Aro pahori jaise, oil olop dhali dibo de, oil. Cho. Etu kile oil dhali ase koile toh, enia kurina kiba mangso toh broiler murgi chicken tu hoile toh mangso bishi norom thake, toh pakai pakai na toh tai pura mihin hoi jai, enia hua para olop oil toh dhali kena eni olop minute, 5 minutes enia la ekta eni pakai dibo. Etu piche te he pani toh dhali kena etu khan ki ki khan sob toh ingredients khan ki khan ase etu khan dhali na banabo. Toh etu he ekbar pakai dibo. Etu ekbar. Moi etu piche te marcha toh mihin kuribo olai kena. Enia kurina cover kuri kena ekbar olop dhiri enia cover kuri kena pakabo. Etu chicken tu banai thaka time te etu yate utu din last video te etu kikara ferment kura laga ekta banaise na, etu aji khulibo. Enia kurina etu la aro chutney banabo. Toh etu enika ase. Enika. Wow. Hoise, etu daba ekta, container ekta te airtight kurina rakhibo etia etu. Toh. Apuni khan etu chutney bi khabo paribo, rusop te bi dhalibo paribo. Bishi bhal. Sabi. Dikhi ase, enaka hoi jaise. Etu etia enaka time te enia rakhi thakibo. Enia, eman hoi jaise. Chutney toh, etu kikara te tu hoile marcha olop dhali le bi jhal hoi, jhal kha manu khan toh bishi khushi pabo, kile hoile yate etu kikara la te olop marcha dhali le bi aro bishi jhal hoi jai, enia ase. Etu karne jhal kha manu karne bishi khushi pabo. Imani dhalibo aro medium size tomato ekta. Kunba para tu tomato dhala bi khushi napai de, eni enia marcha lote he banai na kha bi try kurina etu bi khushi pai. To eni nijor la khushi ase etu. To etia etu cholai thakibo. Etia enika cholai dibo. Etu piche te marcha te bi side side te enia dhali dibo. Etu cholai dibo. hoi jaise. Pani dhala nai de etu. Etia ki koribo? Etu mircha khan toh ulai kena kori dibo. Enia hoina, etia etu khan gas tenga suka toh dhali dibo etu. Pani dhali dibo de etia de. Enia hoina high flame de pani tu sukai kena banabo. Aru ekta. Hoise, etu bi pumpkin la pata, pas tenga olop, aru tu olabole namabole time pungjise, pas tenga olop dhali dise, chive, etu lusun pata koi, etu olop dhali dise, flavor karne, hoise, etu paki jaise. To, hoise, mircha mihin kura tu, etu dhali dibo. Etia aro ginger aro garlic toh dhalibo. Etia ginger toh moi enika hi kati na dhalibo. Moi toh enia bhal lage. Hoise ginger, garlic toh enia kuribo. Hoise. Etu pas tenga khan ki khan dhala piche te toh etu bi boil kuri dibo de. Etu lote enia hoile ginger toh kam kam kurina ginger hi motsa wala. Etu karne toh mircha khan, tomato khan sob hoi jaise. Etia etu kala toh olop gorom kuro, chulabo olop, like, akhuni khan chutney kura time te olop gorom kuri na chulai kena pakaile flavor bi bhal hoi, enia koa nishina. Etu bi bishi bi nachulabo, olop enika he. Moi toh enia kuri, apuni khan kuti chulai eni khushi ase, nijor nijor laga. Hoise, hoise. Toh etia chutney shuru kuribo. Hoise. Nimok. Nimok nijor la opor te ase, nijor kinia khai enia dhalibi. Tar piche te mircha. Mircha mihin kuribo first. Hoise, mircha mihin kura hoi jaise. Etia tomato. Hoise. Hoise. Etu, etu mihin hoi jaise. Etu etia kala toh dhali dibo. Enika. Dhali kena. Etu enika. Enika. Aro aji bi moi la video kun kun sai ase, sob ke request ekta, morom para sa tu hi nohoi na, aro subscribe la button ke bi dababi kurna ekta request kuri ase. Sabo chicken bi kinia hoise sabo. Sabi, iman mocha nohoi. Cho, nohoile alak kiba hoise koile toh pura mihin kurina thakibole la ase. Hoile bi ekbar tel olop dhali kena enia try kuri dia para gahori mangso nishina ase etu aro dan dan olop zok zok enia ase etu. Wow. So, hoise, moikhan la aji laga dinner toh hoise chutney, pumpkin pata laga boil, chicken, enia kurna etu ahibi khai sabo kinia ase. Bishi bhal, aji bi bishi bhal olaise. Apuni khan bi try kuri sabi, bishi bhal ase. To, chutney bi moikhan karne ekdam thik thak ase. Etu lote bishi mile de, nakha losun lote. Khai sabi apuni khan bi bishi bhal ase. Rukhibo napari ase, to bhat khai lobo, moikhan bi video bi yate khotom kuribo, next video te log kuribo.